Ko whakahaheni e te tia kono te whakeo tana mauli, ani e whakailonga ake i te sela whakapasikate. Ko mola ngā whakawhenua ne te uteu i tana whamili, te palokia mo tana whamili whakalaumari e, ko haaki ki tua i a te tokalelei. Tokalelei mo te ariki, ai ko whia kaungana ki ai, tokalelei mo whahifuri i mua tana whakalaka, ki te whahi tapu o te mauli whakaperipitelo. Tau hongofuru tana te uteu mai ki te ahoani. Ne ea ko i New Zealand, walungofuru mālema ki te walungofuru māwhitu, ne ea ko i te seminari o te Pasifika i Suva, ko katoa tona loto i te aho nei ki te tūlanga e amana ki huki ai. E matou whiwhi lewa no matou te hina e ni koane ki ngā tari o roto o te Presbytero. Ko au o te tau ki obi a malelei. Ko te tau ki obi a malelei, e whoaki tona mauri, mō tana u obi. Ka ai ngā whaina, tāwhik pē koe soane, e umatua mo te whamiri katoa. Ko te atua, e mole hona temi anaki, e mole hona temi aponi punu, kato te temi nei te. Mamalu whakalotu te totoonga, pētoi mamalu i te kaukiai e te kaufuakawenga lalahi o futuna mo uvea, mai te whakawhenua ki te whakapuleanga mo te whakaterituale. Soane, pēke whaumaiana, e whakapapare o te tōparimi e te upo, pēo mō nātou kāwhetomi i a te. Oia, ka papapauri ai. Kua furi tonu te stola, tui pēr matona kofu whaitotonga. Kua peripitelo i a soane whotutata. Aho nei nofo teu ki ai, amanaki ki ai te tamai mo te whae mo te whamili, kai umaa te tiosesi pēr mo te eklesia. Peke whinangana te tokoriki ko Jesu Christo. Aho o te whiawhia i te kuata o le wako pātere soane whotutata. Ta ua te au mahiwa, talu mai a pātere so sefo maunga te au, o te hoki toino foe, ia he whanau o te kere tapua kina futuna o Peripitelo. Aho lahi ki futuna mo tona hahai, aho manu ia mo whakawhiawhia ke atu isi ngawe mo tu ia ngaifo. Ko te pula ani ko whakamauri e soane e tō ai whakaamufuri ke e fua pe a fua o lahianga. Ko ainu pātere soane mo kumunio e tātaa pe a mo te sina o Kristo ai e ku ngā fua kia e tana whakatapui. Pe a te oinu anai i a tana kawa whakawhenua ka atoa lewa o tō ngā furi e whakahoko ki he whai whakaua te atua.